إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до ас баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, баккъала АллахӀ Дела шех кхерчаций, дика хилчаций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамех ийман долуш болчу наха а пайда оьцу. Цхьана дийнахьа цхьа Ӏелам стаг ву хьехам беш, шорта адам гулделла, шорта тоба вовшахтоьхна хилла цо хьехамаш беш. Дуккха адам догӀуш хилла, дуккха адам ладугӀуш хилла. ТӀаккха шайн дагахьа оцу наха и дешнарг хасто дагадеана, Дела реза хуьлда хьуна бохуш, дуккха дешнаш далош, и дешнарг ахь бина болу болх боккха болх бу, ерриг юрт вовшахтуьйхи ахь, ерриг юрт гулйи ахь, хӀоккхул пайда би ахь шайна бохуша, оцу шайн хьехам беш хилла волуш волу Ӏелам стаг хесто буьйлабелла-кх наха. ТӀаккха оцу Ӏелам стага хӀинца хӀара вай далийна долу аят далийна: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Дуьйцуш волу шех дан хӀума а дацара, и дуьйцуш долу хӀума хьаоьцуш цунах пайда беш шу дацахьара. Дала Къуръан чохьа хьехамех пайда оьцуш берш ийман долу нах ду аьлла, шайгахь ийман долу дела шу дахка а даьхкина, шайгахь ийман долу дела аша ладугӀу, шайгахь ийман долу дела аша пайдана хила долуш хӀума гулдеш ду шу аьлла, оцу дешнарго шен бохуш хила болуш болу нах хастийна. Цундела вай массо а даима дуьйцуш верг веза вайна, ладугӀуш верг веза вайна. Амма бакъду, массара а пайда эца безаш бу-кх дуьйцуш долчунах. Уггар хьалха дуьйцуш волчо ша оьцуш а пайда эца безаш бу. И дуьйцуш хилла долуш долу хӀума вайга массаьрга цу тӀехь ладогӀийта, само яйтийта, цу тӀехь некъ байтийтархьама дуьйцуш ду вай. Цхьана дийнахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашех цхьана сахьабичуьнга кхайкхам бина цо: «Я МуӀаз», аьлла, цӀерца. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен са дӀадала реза болуш болу сахьаби. Шен да-нана мах хилийла хьуна, хӀай Делан элча, бохуш болу сахьаби. Шайн дуьне, даьхни, шайн массо а хӀума Пайхамар бохучунна дӀадала реза болуш. Шайн догӀмаш цуьнан догӀмашна хьалха дихкина а, гӀазотана дӀахуьттуш хилла болуш болу сахьабаш. Пайхамар шайн цӀерций кхойкхуш хилча чӀогӀа йоккха сийлалла хилла царна иза. ХӀара дехьа, и дехьа, и дехьа аьлла шега цхьа хӀума де алар инзар йоккха сийлалла хилла царна иза. Хеташ хилла-кх царна, хӀунда аьлча Пайхамар вевза дела. Пайхамар мила ву хаа дела, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала шен цӀарах цӀе а хӀоьттина, Дала дин кхайкхо ваийтина элча волу дела, массо а адамийн эла и волу дела, кханалерчу къематан дийнахь шафаӀат да и волу дела, цундела и вевзаш, шаьш хила дезачу кепара цуьнца царна хила гӀерташ къахьоьгуш хилла-кх уьш. ЦӀерца МуӀазига кхайкхина цо цкъа делахь, хазахетар дина цо цуьнан. ЦӀерца цо цуьнга кхайкхинчул тӀаьхьа, тӀаккха аьлла цо: «والله إني لأحبك». ХӀай МуӀаз, Делан дуьхьа ма дукха веза шена хьо, аьлла. ХӀинца ойла йинаш, Дала адамех уггар веза ваийтина хила волуш волу элчано, накъосташна юккъахь хьанех Делан дуьхьа ма дукха веза шена хьо аьлча, мел йоккха сийлалла ю иза. Мел йоккха сийлалла, мел доккха дарж ду иза стагана цо деллиг. Делан элчана суна хьо Делан дуьхьа мел дукха веза алар цул доккха хӀума дац. Делан элчано и алар цул доккха хӀума дац. Делан элчана и Делан дуьхьа дукха везаш хилча, цхьа шеко яц, Далла и везаш хилла тӀаьхьа бен Делан элчана и веза ца велла. Оццул йоккхал сийлалла цунна еллачул тӀаьхьа, цӀерций кхайкхина цул тӀаьхьа, Делан дуьхьа ма дукха веза хьо шена аьлла, тӀаккха кхидӀа олуш дерг само ян езаш ду-кх вай хаза нехан санна, цо цуьнга, хӀунда аьлча вайга массаьрга кхайкхам и болу дела. «أوصيك يا معاذ», аьлла цо, ас весет до хьоьга, хӀай МуӀаз, олий. Вай и Ӏарби дош ду и весет до бохург. Делахь цуьнан маьӀна хӀун ду те аьлча, са хьекъал тӀекхуьуш долу хӀуманца цхьаьна, Делахь хӀара дахьарахь, хӀара кхочуш дахьарахь, Делахь хьо тӀехь некъ бахьарахь аьлла, олуш волчун болуш болу лаам бу иза, дӀаолуш волчуьнга. ХӀара кхочуш дахьара ахь аьлла, хӀокхунна лаам бу-кх иза, цо цуьнга буьллуш, лела дахьара аьлла. Цуьнан цуьнгахь хила лууш хилла долуш долу хӀума ду иза. И цуьнгахь хила луу дера, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀазига весет дина. МуӀазига Пайхамар весет динарг хӀун ду? «لا تدعن دبر كل صلاة أن تقول: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». Я МуӀаз, ахь дӀа ма тасалахь, хьо ца олуш ма Ӏелахь, ахь диц ма делахь, ахь мало ма елахь, ахь кӀадо ма елахь, ХӀора ламаз маццуза до хьо олуш хиллахь, хӀун олуш хиллахь аьлла цо цуьнга. Вайна массарна а дахарехь чӀогӀа оьшуш долуш, вайна массарна а дахарехь вай лело дезаш долуш, ала дезаш долуш, вай чохь болчаьрга весет дан дезаш долуш, тахана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀазига весет дар санна, хьанех, Делан дуьхьа суна хьо дукха веза хьуна, хӀара леладелахь, хӀара пайхамар иштта шена дукха везаш волу сахьабига дина весет ду хьуна, хӀара ойла а еш кхочушделахь аьлла, хӀокху кхаа хӀуманца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀазина дина хилла долуш долу весет. ХӀара весет дечу хенахь, хьовсал, цкъа делахь кхайкхам бина цо цӀерций, шозлагӀа делахь веза шена аьлла билгалдина цо Делан дуьхьа, кхузлагӀа делахь весет ду цуьнга шена цуьнгахь хила лууш, доьазлагӀа делахь хӀара шена лууш хилла долуш долу хӀума. ХӀара МуӀазига цо кхочушде бохуш долу хӀума маца де боху цо цуьнга? Даимна а де боху цо цуьнга иза. ЦӀеллиг цӀа а ма дита боху цо цуьнга иза. Ци тӀехь мало ма е боху цо, кӀадо ма е боху цо цуьнга. И деш, и олуш хила йолуш йолу хан, хӀара цо цуьнга ала бохуш долу кхо хӀуманах кхоъ доӀа ду уьш доцу. Уггар еза хила йолуш йолу хан, уггар бегӀийла хила йолуш йолу хан хаьржина. ХӀора ламаза тӀехь. Хьо ламаз дина ма ваьлла. Дукхахберш Ӏеламнах салам далале аьлла, вукхара а салам деллачул тӀехь аьлла, ламаза доьзна ду-кх иза. Ламаза адамийн хьал уггар чӀогӀа тадеш долу Ӏибадат ду. Хьо ваха а вахана, цӀано а йина, хьан дегӀ цӀано а йолуш, хьуна тӀехь цӀена бедар а йолуш, хьо дӀагӀуттуш йолу меттиг цӀена а йолуш, массо а вочу хӀуманах дӀакъаьстина а волуш, гӀовгӀанах дӀакъаьстина а волуш, я маьждиг чохь, я хьайн цӀахь уггар гӀоле хила йолу, уггар цӀеначу метте дӀа а гӀуттий, уггар цӀена хӀума таса а тосий, хьо мича хӀутту а хууш, хьо хьанна хьалха хӀутту а хууш, хьо Делаца къамел деш вуй хууш, хьо Делаца къамел, салам даллалц хьан кхин цхьаьллиг цхьа хӀума дан йиш йоций хууш, и Ӏибадат бен, и ламаз бен, ци тӀехь ала дезаш долу хӀумаш, лело дезаш долу хӀумаш дагардина а долуш, хьо цхьанна чу вулуш ву хьо. Инзар доккха Ӏибадат ду и ламаз, хьо Делаца къамел дар. Хьо Деле къамел дин, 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 Деле хьо къамел дин ваьллачу хенахь, хьан уггар ойла таелла йолу хан ю иза, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ», аьлла, ахь салам делча, хьо Делаца къамел дина ваьллачу хенахь, хьан ойла муха хила езаш ю? Аса несан чӀогӀа сема хила дезаш ду вай. Оцу хьола тӀе догӀуш кепара вай ламаз дан Ӏемачахьана, и хууш хилчахьана, Дала хуьлуьйтийла вай. Вай ламаза маттехь олуш дерг, Деле къамел деш долуш, мотт Деле луьйш болуш, ойла кхечахь хиларх Дала лардойла вай. ШайтӀан вайгара дезарг ду иза. Вай хӀора ламаз тӀехь къахьега дезаш дерг ду иза. Вай массарна а вай ламазаш довза. Хийла вай ламаз тӀехь деш долу сураш дага а ца догӀуш, салам деллачул тӀехь. Вай маца ракаӀат дина дага а ца догӀуш, вицвалар ду вайгахь. ШайтӀо лечкъайо вай ойланаш, ламаз тӀера дӀахьийзайо вай. Амма бакъду, вай чӀогӀа къахьоьгуш хила дезаш ду-кх. Вай матто хӀинца, ойла вай цкъа кхин хӀума а оьшуш дац. Далла хьалха а хӀоьттина, хьо Деле цхьа къамел деш волуш, дуьйцуш волуш, хьан ойла кхечахь хилар. Мел йоккха ямартло ю иза, ахь хьайна-хьайна еш ерг. Делахь вай къахьега дезаш ду-кх цу тӀехь. Берриге ойла еш хилалур бац. Массо а даима цхьатерра дика ламазаш хьоьга далур дац, и вайна хууш ду. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазех 10-гӀа дакъа дерг хир ву, 6-гӀа дакъа дерг хир ду, 7-гӀа дакъа дерг хир ву, 3-гӀа дакъа дерг хир ву, дуьззина ламаз дерг хир ву, вагарвина уьш. Делахь вай ницкъ кхочу барамехь шен ламаз даима кхочуш дуьззина хир дац де бохуша, Делаца цхьаьна оццул леррина Ӏибадат дечарех хила дезаш ду вай. И Ӏибадат, ша салам делла ваьлча, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ», аьлла, Пайхамар салам ма деллинехь, ша деш хила долуш долу азкараш уггар дукха хьолехь Пайхамар олуш хилларг а, «АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ», аьлла, кхузза «АстагӀфируллахӀ» олуш хилла бах. Ӏеламнаха бах, хӀунда олуш хилла цо иза? Ламаз дина вала ма ваьллинехь, салам ма деллинехь, кхузза «АстагӀфируллахӀ» дера хилла олуш. Далла хьалха дӀа а хӀоьттина, Делица къамел дар забар йоцу дера. Хьо Деле къамел деш заман чохь хьо мел чӀогӀа леррина хила везаш ву, хьо мел чӀогӀа сема хила везаш ву, хьо мел чӀогӀа цуьнан муьтӀахь хила везаш ву, хьаставелла хила везаш ву хьо. И дерриге а хьайна хаа а хууш, хьо кхочуш дина вели хьо, и ламаз чекхдели хьан. Хьан и чекхдаьллачу хенахь олу ахь: «Я АллахӀ, везан Дела, хьуна хьалха хила везаш кепара со ца хиларна, со хила езаш кепара ойла ца хиларна, аса бан безаш кепара тидам гӀон ца барна, соьгара яьлла йолу ледарлонашна гечдехьа суна», аьлла, шегара ламаз тӀехь яьлла йолу ледарлонашна гечдар дехар ду, цих тӀе «АстагӀфируллахӀ» алар. Оццул коьрта хила долуш долу оцу Ӏибадат царний дихкан, цунах таса а тесна, хӀара весет дина-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀазига: «Ахь цӀеллиг цӀа ма диталахь, ахь даима кхочушдеш, даима леладелахь, ламаз ма диннехь». ХӀун ду иза? «АллахӀумма, хӀай везан Дела, аӀинни Ӏала зикрика ва шукрика ва хьусни Ӏибадатик». Везан Дела, суна гӀо дехьа. ГӀо дехьа суна, везан Дела, стен тӀехь гӀо дар доьхуш ду ахь Деле? Хьо дуккха а хьехочарех вехьа со. Хьайна дуккха а шукар дечарех вехьа со. Хьайна шортта дика Ӏамал, Ӏибадат дечарех вехьа со аьлла, кхоъ хьахийна. Хьо дукха хьехочарах, шукар дечарах, дика Ӏибадат дечарех. Дела дуккха а хьехо веш вай вайн массарна а хаьа. Дела ша дукха хьехаве Дала аьлла вайна омар дина. Дала вайна ша дукха хьехаве аьлла омар дина хилча, вайгахь дерг хӀун ду? Куьзган чу а хьаьжча ша шега, валлахь, ша баккъал Дела дуккха а хьехочарах вуй теша. Хила хьарам хӀун дан дезаш ду ша Дала соьга динара омар хилча? Делаца дуккха а ле хӀокху хьадисехь, хӀокху билгалдеш вайга, гӀо дехьа суна боху ахь Деле, со дуккха а Дела хьехочарах вехьа аьлла. Ахь Деле хьайна гӀо доьхуш хилча, цкъа хьалха хьо иза некъа тӀе ваьлла хила везаш ву. Ахь дан дезарг, хьо Делаца дуккха а хьехочарех хилархьама, дан дезарг, мича хенахь Дела хьехо везаш ву, муха Дела хьехо везаш ву, мел Дела хьехо везаш ву аьлла, хьо хьанеха, масала, хьан дас хьан хьехархочо хьуна цхьа барам луш хилча, хьо дика Ӏибадат деш ву, дика Дела хьехош вогӀучарех алархьама, ахь хӀун дан дезаш ду хаа дезаш ду-кх вайна. Делахь, барам мел бу теша цуьнан? Дуккха а Дела хьехочарех ву-кх со аьлла, цуьнан барам мел бу хьажа а хьаьжча, хууча кхетта а кхеттана, баккъала дуккха а Дела хьехочарех хила гӀерта. Хьо новкъа вала везаш ву цкъа хьалха, ахь иштта Ӏамо дезаш ду, хьо хенашка хьажа везаш ву, оцу хенашкахь ахь дагардеш хила долуш долу тасбихьаташ Ӏамо дезаш ду, юха иштта кхочушдеш къахьега ният хила дезаш ду хьан, тӀаккха ахь Деле боху, везан Дела, со хьо дуккха а хьехочарех хила лууш вара, гӀо дехьа суна хилархьама. Сан ният ду хьуна, ас кечам бина хьуна. КхидӀа гӀо дехьа суна аьлла, Деле деха боху вайга. ХӀора ламаз маца до? ЦӀа диц ца деш. И чӀогӀа коьрта дацахьара, эр дарий пайхамар оццул чӀогӀа? Эр дацара. ШозлагӀа, гӀо дехьа суна, везан Дела, хьайна шукар дечарех вехьа со аьлла. ХӀора дийнахь лахара барамехь пхи ламаз бен ца хилчий, пхоьзза ахьа ойла а еш, чӀогӀа вай ала а лууш, пайхамар вайгара весет дина хила долуш долу шукар хӀун ду? Шукар дечарех хилархьама хьуна лаа а лууш, хьан Ӏалашо а йолуш, ахь Деле хьо царах вахьарам дехахьама, цкъа хьо цунах кхета везаш ву хьо. Шукар дара, Дала хьуна делла хила долуш долу ниӀмата Дела реза волчу агӀо хьаждар ду-кх. Дала хьуна делла хила долуш долу ниӀмат Дела реза волчу агӀо хьаждар. Даьхни хилийла иза, хьан дегӀ хилийла иза, хьан доьзал хилийла иза, муьлхха Дала хьуна делла хила долуш долу ниӀмат. ХӀара телефон ниӀмат ду. Хьо Далла шукар дечарех маца ву хьо? Дела реза волчу кепара хьо чу хӀума йохуш елахь, Дела реза волчу кепара хьо чуьра хӀума ара йолуш елахь, Дела реза волчу кепара хьо чу хьоьжуш валахь, Дела реза волчу кепара хьуна хан йойуш валахь, тӀаккха хьо шукар дечарех ву-кх. Дала доьзал велла хьуна, цуьнан доккха дика хьуна цӀеллиг цӀа лур доцуш, инзар доккха совгӀат ду хьан хазне и доьзал гӀо. Доккха ниӀмат ду и хаза нехан санна. Амма бакъду хьо шукар дечарех, и хьан доьзалхо хьуна валар хастам бу хьуна, я АллахӀ, везан Дела аьлла, цуьнан шукар дечарех маца ву хьо? Дера ву и доьзалхочун 13 шо кхачале, и доьзалхочун ахьа хьарам-хьанал Ӏамадахь, ахь цуьнан ламаз Ӏамадахь, ахь цуьнан Къуръан деша Ӏамадахь, ахь цуьнан дуьнен чохь неш болу некъ, 15 шо кхаччалц вала там бу хьуна, 20 шо кхаччалц вала там бу хьуна, 30 шо кхаччалц вала там бу хьуна, валарна кечам беш, ахь и хьан доьзал кхиийнехь бусалба динехь некъ бан, тӀаккха хьо хьайн доьзална шукар дечарех ву-кх хьо. Оцу кепара ду-кх вай дегӀ дерриге а. Далла шукар дечарех хила дезаш. ХӀара ши бӀаьрг кхин хӀумма а ца хилча, вай а хӀора дийнахь хьо дегӀа тӀехь 360 меже ю боху, царна шукар дечарех хир ма, ши бӀаьрг дӀакъевлича хууш ма ду вайна. Делахь дойтий ас кхачам болуш Дала сайн делла хила долуш бӀаьрг нуран шукар дойтий ас, лерг хазан шукар дойтий ас аьлла. Хьалацуш хьайн доттагӀаш санна цӀа ният де, хьуна цхьа чӀогӀа ваха лууш йолчу метте, хьуна чӀогӀа хила лууш йолчу метте, хьан доттагӀий вовшах а кхетта боьлхучу дийнахь, Дала мукъалахь, доьлху вай цаьрца, со воьду цаьрца аьлла, цаьрца ваха ара а валий. Хьо ара ваьлча хьайн ши бӀаьрг дӀа а бехкий, цигара дӀа а вахана цӀа валлалц ши бӀаьрг дӀабихкина латтор бу-кх ас аьлла. БӀаьрг са доцуш волчун хуьлуш йолу ойла муха хила хьажа, цхьа сахьт даккха хӀумаш, уггар хьалха сайга бохуш ду ас иза. Цхьа сахьт вай даьккхича, вай и хила лууш долчу меттехь, вайна хӀумма а гуш ца хилча, вай и ният дина дӀабоьллур бац аьлла, хьо юха цигара цӀа веача, хьуна мел чӀогӀа ойла йийр яра ахь, ма доккха хӀума ду хьо, дан ма яа. Тахана массо а хӀума гагуш, массо а хӀума ниӀмат вайгахь долчу дийнахь, вайна цуьнан хам ца хаьа, вайга цуьнга ца бало хам, амма и вайгара дӀадаьлча балур бара иза. Хьайн доьзал ахь хьоьжучу дийнахь, и хьан доьзал хьайна гуш ца хилча, хьайн да-нана, хьан марзо оьцучу дийнахь, хьан да-нана хьайна гуш ца хилча, мел доккха ниӀмат ду иза бӀаьрге. Мел доккха ниӀмат ду оцу лерге. Тахана дуьйладелла маьждиге хьадаьхкина вай. ХӀо маьждиге бахка лалуш, бахка йиш йоцуш, цӀахь коляски тӀехь меттахь мел дукха нах бу вай. Мел доккха ниӀмат ду хӀара. Цундела вайга хӀора ламаз тӀехь ойла а еш, везан Дела, хьайна дан дезачу кепара шукар дечарех вехьа сан бохуш, деха боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала Къуръан чохь: «وقليل من عبادي الشكور», боху. Шен лайшех шукар деш болу нах кӀезиг бу хьуна, боху Дала. Шен лайшех шукар деш болу нах кӀезиг бу, боху Дала. Вай а ца а дукха болчарех хила дезаш дац вай, шукар ца деш дукха болчарех хила дезаш дац вай, шукар деш кӀезиг болчарех хила дезаш ду вай. Дала дан ма-деззара ниӀматашна шукар дечарех дойла вай. КхузлагӀниг а пайхамара МуӀазига весет дина хилларг а: «اللهم أعني», везан Дела, суна гӀо дехьа, «من عبادك الصالحين», хьайна дика Ӏамал-Ӏибадат дечарех вехьа со аьлла. Дика Ӏамал-Ӏибадат дар хӀун ду? Вай мел деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат, цуьнан цхьа низам ду. Уггар хьалхара цуьнан низам хууш волчуьнгара, хууш волчуьнгара хьаэцар ду. Дика цуьнах кхетар ду. И шена дӀахьеха хуур долуш, шен чохь шен доьзалхочуьнга дӀадийца хуур долуш. И доьзалхо кхиош заман чохь иза доьзалхочун хьарам, хьанал, шайтӀа хӀун ду, шайтӀан мекарлонаш муха ю, шайтӀо адам муха эгӀош ду, ламаз дар хӀун ду, Къуръан дешар хӀун ду, оцу беран 13 шо кхаччалц хӀума хьоьхуш верг да хила везаш ву, нана хила езаш ю. Оцу берел дика хаа дезаш ду цуьнан, хӀунда аьлча хьехархо ву и да. И шен доьзалел дика хууш дӀахьоьхуш хила дезаш ду цуьнан иза. Доьзалхо вац 15 шо кхачале Делан дика хууш хила везаш. Дала хилийтойла иза 15 шо кхачале, 15 шо кхаьччул тӀаьхьа Ӏадатехь бер хӀума ца хууш ду. Амма бакъду иза беран Ӏамо дезаш ду и да-нана. И Ӏамо дезаш хилча, цо цуьнан муха Ӏамор ду, цо ша муха лелор ду, ша и Ӏемаш ца хилча. Цундела дика Ӏамал-Ӏибадат дархьама а, хуучун царна шен декхарш хьажа а хьожуш, Ӏама а дина, и дика Ӏамал-Ӏибадат дан хаа а хууш, ца деш берш шорта бу шуна. Масалан, ламаз. Дан хаа а хууш, муха дан деза а хууш, ламазах лаьцна жайна дӀа а дина хьуна хӀун дийца а хууш, амма ламаз деш заман чохь шовкъал санна ламаз деш, цхьа а ойла а йоцуш а, хи ламаз деш нах а хуьлу. И хаар, дар шиъ цхьаьна хила дезаш ду. Дан ма-деззара Ӏибадат дан хаар, дан ма-деззара Ӏибадат дар шиъ цхьаьна тоьхна хила дезаш ду. И шиъ цхьаьна хилчий бен юьззина яьлла хуьлуш яц вай. Хьовсал вай, ламаз деш заман чохь: «السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته», олу вай. ХӀора денна олуш ду вай иза. ХӀора денна ламаз деш заман чохь вайна массарна а цуьнан перевод ю хаа дезаш ду, ца хаа йиш йолуш хӀума дац иза. ХӀора вай ламаз деш олу заман чохь вай синцани, вай синцани: «السلام عليك أيها النبي», а пайхамарга салам дӀадала дезаш ду вай. Вай синцани пайхамарга салам далар. Хьо Делера маршо хилийла хьуна, хӀай Делан элча, «ورحمة الله وبركاته». Оцу Делера къинхетам хилийла, оцу Делера беркат хилийла. Ай, Делера мел хуьлуш долу хьуна хӀума, барам мел шорта а, алсама а хилийла хьуна, хӀай Делан элча, аьлла, доӀа ду вай деш дерг. Делера хьуна мел хуьлуш долу хӀума, цӀе йоккхуш ерг салам ду вай, рахьма ду вай, беркат ду вай цигахь цӀе йоккхуш ерг. И кхуьи шен барам мел алсама а долуш хуьлийла хьуна иза. И аьллачул тӀаьхьа цигахь тӀетухуш ду вай. И Делера вайн пайхамарна хила лууш хила долуш долу салам: «السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين», аьлла. И салам маршалла оцу АллахӀ Делера вай пайхамарна хила бохуш дерг вайна массарна а хилийла. «السلام علينا», вайна массарна а хилийла. Хьанна массарна? Дика Ӏамал-Ӏибадат деш болчарна. Дика Ӏамал-Ӏибадат хӀора ламаз тӀехь массо а бусулба стага деш хила долуш долу доӀа ду иза. Ша деш долуш долу Ӏамал-Ӏибадатца чекх хьаьжжа, и дика Ӏама а дина, и дан лууш, и нийса дан лууш, цуьнца бала а болуш, и Ӏамал-Ӏибадат деш верг хӀора бусулба стага ламаз тӀехь воьхуш ву. ХӀора бусулба стаг ламаз тӀехь воьхуш ву и стаг. Оцу Ӏибадате ойла йича бен хуур дац. Селхана малхбуза ламазехь гӀалахь цхьа маьждиг чу вахана со. Малхбуза ламаз дина балхара цӀа вогӀуш ву, ламаз чекхдаьлла, со ара волчу хенахь цхьа кӀант тӀе вогӀу суна. Анзор, цхьа хӀума хатта мегар дарий? Хаттахь, ша иштта ламазе хьаьдда-ведда вогӀуш вара ша, ша иштта шу бисмилла доьшуш долуш а, шу тӀаьхьа бисмилла доьшуш долуш тӀекхаьчнера ша, ламаз яьлла хир ю шен, жамаӀат яьлла хир ю шен, тӀаьхьа-м ца виша, хӀумма эш йи шен жамаӀатехь, боху цо. Ас боху тӀаккха, мукъалахь ламаз яьлла хир ю хьуна, амма бакъ ду, имамо «Аллаху акбар» олуш, имамин тӀаьххье «Аллаху акбар» олуш ламаз дихкинчарна хуьлуш йолу яьлла хир яц хьуна, боху ас. Воьхна и стаг. Ша шех леташ санна, Ӏали, шиъ дисикъ ше, Ӏали, шиъ дисикъ ше, шиъ дисикъ ше, Ӏали, бохуш, ва со цецваьлла цунах, ша шех кадетташ ву иза. Айса стаг Ӏалашво йолуша, цхьа Ӏамал-Ӏибадатан Ӏалашво йолуша, и дуьззина дан лууша, кхочушдан лууш ву и стаг. Ишттачарех хила дезаш ду-кх вай. Сайх-сайх хьажа еара суна, ас кӀелту лелош дерг. Дала царех дойла вай. Дала а, дан ма-деззара а, Ӏибадат дан Ӏама а дина дечарех дойла вай, ваьш дика Ӏамал-Ӏибадат дан лууш долуша, и деха дезачу хенахь АллахӀ Деле доьхучарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.